Écoutez-moi bien. Vous êtes debout, les deux pieds joints. Vous allez faire un grand M, le M de Madison, en partant sur la gauche, puis en arrière. Prêt? Vous êtes prêts pour le Madison? Alors attention, on y va! Faites M. Faites M-A. Faites M-A-D. Oui, faites M-A-D-I. Oui, M-A-D-I-S-O-N, c'est le Madison. Oui, c'est ça. Faites M. Faites M-A. Comme ça. Faites M-A-D. Oui, faites M-A-D-I. Oui, M-A-D-I-S-O-N, c'est le Madison. Way, it's Madison time! Le grand thème, c'est le Madison. Way, le grand thème. Le grand thème, c'est le Madison. Oui, M-A-D-I-S-O-N, c'est le Madison. Oui, faites M. Faites M-A. C'est ça, faites M-A-D. Oui, faites M-A-D-I. Oui, M-A-D-I-S-O-N, c'est le Madison. Oui, le grand thème. Le grand thème. Oui, le grand thème. Comme ça. Le grand thème. Oui, M-A-D-I-S-O-N, c'est le Madison. Allez, tout le monde avec moi. Le grand thème. Le grand thème. Oui, c'est bien. Le grand thème. Woo, yeah. Le grand thème. Oui, M-A-D-I-S-O-N, c'est le Madison. Allez, encore une fois. Le grand thème. Oui, le grand thème. Oui, c'est bien, tout le monde. Le grand thème. Allez, le grand thème. Oui. M-A-D-I-S-O-N, c'est le Madison. M-A-D-S-O-N, le grand thème. Le grand thème. Oui, c'est ça, le grand thème. Oui. M-A-D-I-S-O-N, c'est Madison. Écoutez-moi bien. Vous êtes debout, les deux pieds joints. Vous allez faire un grand M, le M de Madison, en partant sur la gauche, puis en arrière. Prêt? Vous êtes prêts pour le Madison? Alors attention, on y va! Faites M. Faites M-A. Faites M-A-D. Oui, faites M-A-D-I. Oui, M-A-D-I-S-O-N, c'est le Madison. Oui, c'est ça. Faites M. Faites M-A. Comme ça. Faites M-A-D. Oui, faites M-A-D. Oui, M-A-D-I-S-O-N, c'est le Madison. Oui, it's Madison time! c'est le Madison. Oui,
le grand M. Oui, M-A-D-I-S-O-N, c'est Madison. Allez, tout le monde avec moi. Le grand M. Le grand M. Oui, c'est bien. Le grand M. Woo, yeah. Le grand M. Oui, M-A-D-I-S-O-N, c'est Madison. Allez, encore une fois. Le grand M. Oui, le grand M. Oui, c'est bien, tout le monde. Le grand M. Allez, le grand M. Oui, M-A-D-I-S-O-N, c'est Madison. Esta es la... Ya, para tomar el metro hay que caminar bastante porque hay mucha gente.